суроғаи мағозаи 50 сомон надухтаро. Якум дарвозаи пажарка дасти чап дуюм қатор. Ҳам ряди роста кишта ҳастай. Имрӯза навуро аз ду мағозаи ҳам ряди роста кишта ҳастай. Ҳам ина дуюм қатор да мағозаи 50 сомона ҳастай. Тамошобино марамад нами якум дарвозаи пажарка биёен бе ҳад мағозаи фасони пояфзол шумода пешниҳод мешавад ки нархошон ҳамаш 50 сомонияй. Мана марҳамат 50 сомон тамоми намуди пояфзолҳои занона, шлёпка, красовки, кетти, чизе дар кори айтона марҳамат метавонед аз ин нуқтаи савдо пайдо кунед. Чӣ хеле гуфтам, аз ду нуқтаи савдо ман навор гирифтагим. Ҳатман ҳамаи роликҳоро тамошо кунед, мефаҳмед. Мана нигоҳ кунед. Ҳамаш 50 сомонӣ бинен, охи чӣ хеле хушрӯчанд, сифатошонда гап нест. Ана духтарако нигоҳ кунед, бори нав омадаи я намуд кроссовки фасонан, я намуд хушрӯван бо нархша намеген 50 сомон. Ина ҳозимаш мода нишон метам, нигоҳ кунед. Духтарянамаш нигоҳ кунед чӣ хел моделакои фасон. Ҳамаш 50 сомонӣ. Беҳад моделҳои хушрӯ бисёр омадагиай. Ина каседа дар кора ман рақамашро мемонам дар рӯи экран. Марамат муроҷиат кунед. Доставкаям доранд. Лекин агар омада тонен биёен бозори Корвон тарафи пажарка якум дарвоза дасти чап якум қатор магазини 50 сомона. Ма бисёр навор гирифтагим иҷара. Ҳозир ки бори навшон омадай хостум шумода нишонтим. Ира бинен охи чӣ хел фасонаи духтаро. Ира бинен изёи фасон омадагиай мана 50 сомонӣ. Кадомеша мегирен 50 сомон. Ина чанд та расветка омадай изи диден духтаро. Бадана ино омадагиан найкора бинен чӣ хел хушрӯване. Мана ҳамаш бадана кетиёи навинка омадай. Нигоҳ кунед. Чӣ хел хушрӯ духтарако. Марамат 50 сомон. Чин намуде ки мебинен чи кросовки, чи кетти, ҳар он чизе ки ҳастай 50 сомон бовар мекунен. Беҳад хушрӯ. Интихоб хеле зиёд омадагиай, аҳамиятенда. Ина магазинда ҳар он чизе ҳастай нархошон 50 сомонӣ коробка борай диден бори нав. Ва духтаро нигоҳ кунед чӣ хел макасимкои хушрӯ омада. Ина мино ҳамаш сангчои Сваровский дора. Марҳамат беҳад фасончанд. Аз ин нигоҳ кунед 5 гил омадагиай. Ҳамаш хушрӯай. Нархшон бошад 50 сомон бовар мекунед. Ина марҳамат ина мино ҳамаш бори нав 50 сомонӣ. Балетка, туфли, макасимка, чизе дар корай ҳатман биёен. Бозори Корвон тарафи пажарка якум дарвоза даянд духтаро. Марамат якум дарвоза ки ворид гаштен дасти чап якум қатор. Марамат ина магазини 50 сомона. ҳар он чизе ки дар ин нуқтаи савдо мебинен 50 сомона ай духтаро. Ма рақамашона мемонам дар рӯи экран. Барои маълумоти бештар марҳамат муроҷиат кунед. Ана духтаракон навинкара бинен, фасони навинкора бинен. Марҳамат 50 сомон бовар мекунен. Аз ҳар як моделш чандтаи расветка омадай 50 сомон. Ина инояма ипумора бинен қа хушрӯан. Мана марҳамат каседа дар корай ҳатман биёен. Бозори Корвон тарафи пажарка якум дарвоза ки ворид гаштед ряди ростаки рост биёен духтаро. 471 контейнера сари гардиш даян. Ина любойчи 50 сомон. Духтаро иҷа модел ҳама қабисёра иёра бинен. Чӣ хел фасончаен мана. Кадомеша мегирен нархошон 50 сомон ай мана. Сифатошон ҳам беҳтар. На ира бинен охи чӣ хушрӯай духтарако. Ҳамаш бори гуанҷӯ ай. Мана иша ишта фасона ира бинен хушрӯги ира бинен духтарако. Мана иша ишта фасона иша фасон. Ина кадомеша мегирен 50 сомон. Рақамошон ҳаст дар рӯи экран. Каседа доставка дар корай. Марҳамат муроҷиат кунед. Дарава как доставкатон мекунад. Ина моделора бинен ҷа чӣ хел бисёрай. Ҳозир шумо да нишонтим ҳамин пажарка ки ворид гаштен ряди ростаки биёен. Диден чораҳа даян 471 контейнер. Ина духтаро макасимкои сангчадор. Нигоҳ кунед сангои оригинал дорад. Аз ин чанд намудаш омадагиай 50 сомон. Ҳозир ҷада чанд модели дига ҳастай, чанд фасони дига ҳастай. Ина шлёпкоям навай, бори нав. Ина нигоҳ кунед чӣ хел хушрӯчай. 50 сомон духтарако нархҳои беҳтарин. Марамат успед кунед ва ёра бинен охи. Успед кунед биён хели нарх ягон ҷуда нестай ки ин сифатҳои беҳтарин ин нарх боша. Мана гучиёра бинен охи бо чӣ хел фасончаянд макасимка. Нархошон ҳамаш 50 сомонӣ. бозори Корвон айҷа тарафи пажарка якум дарвоза. Нигоҳ кунед якум дарвоза ки ворид гаштен рост биён. Ина чораҳа даян 471 контейнер. Любой чи 50 сомон истага. Хулоса беҳтарин моделако.
من این طرف دوازی با دیگر و یکوی هم هست نشونتون میتم. این لودچکورا دیدن دخترو همه همی 50 سومونه که دومش هم میگیرن 50 سومون. نرخی عجایبا در زون سیزانی شلوبکا اومده است دخترکو. ما یک نقطه سودا را علاقه بوری چندم شما دا نشون میتیم. اینا بروی نوشون اومده 50 سومونی شلوبکا. چورا دیدن چه خوشبای از این بود دیگه مدلش هم هست. من نگاه کننده 38 هم هست. از نشونتون میتیم با حضور تماشا کنین. من 50 سومون من این فسونش هم 50 سومون اینوشم خلاص اینم نقطه سودا دا هر اون چیزی که میبینن 50 سومون. اینجا دا بوی این مدلکو هست. اینا کس سده در کره همی 50 سومونی ای دخترو. من چیز میگیرن در این نقطه سودا 50 سومون. باری گوانجو ای مرامت نرخی بهترین عکس کلون بزاری کاروان طرفی پژارکا یکم دروازه داین دخترو. هم یکم دروازه را که برید گشتن راست بیاین ریادی راستکی چهارراه داین دخترو. اینا نگاه کنین لوبای چی 50 سومون نوشته 471 کانتینر. این 16 خشروی بروشون این 16 خشرو. من نرخ که عجایب بود. نرخی بهتری نرخی ارزان. اینا مرامت اومده از نزدیک با تماشا کنین. دستافکه هم دوره نه اگر اومده نتونن این رقمشون هست نویسین دستافکتون میکنن. ببینید دخترکو کریسکی استیل انم خیلی مکاسیم کوی خوش رو اومده بالتکه مکاسیم که خلاص بهترین ای نگاه کنین. هم پادوشش هم خودش واریانت خوش رو سه طرف بتکه فسون اومده بوری نوین که نرخشون 50 سومونی. اینا مرامت دخترو در کارتون باشه حتما اومده از نزدیک ببینین. اینو هم بیننده بوری نوان همه 50 سومونی. اینجا نگاه کنین خیلی خوش اومده گای بود دخترو. من این واریانتو کدو میشه میگیرن 50 سومون. بازار کاروان اینجا طرفی پژارکا یکم دروازه که ورید گشتن راست بیاین دخترو ریادی راستکی چهارراه داین 471 کانتینر. من لوبای چی 50 سومون نوشته دخترو. مرامت اینم چیزی که میبینن 50 سومون. امروز من اوار گرفتم دو نقطه سودا را دو مغازین دارن هر دوشم 50 سومون هر دوشم دروازه پژارکا ده. اینا مرامت رقمشون هست در روی اکران. دستافکتون در کار باشه مرامت مراجعت کنین دستافک میکنن. لیکن بهترش بیایم برای که انتخاب بسیار ای با حضور تماشا کرده پوشیده میتونین که انتخاب کنین. نوینکا و من نوینکا یا نمود سبوکا یا نمود خوشروی دخترو با ارزانیش نمیگن. اینا مرامت 50 سومون کادو میشه میگیرن 50 سومون. ایجاد باور کنن چند مدل شما دگه گلوش ببینن هر خیله این رنگش دیگه خیله گلش دیگه خیله اینه هم سیاه گلش دیگه خلاص همش هر خیله یان. من ایشه ببینن چه خوشوچه نرخشون 50 سومون. بازار کاروان طرفی پژارکا یکم دروازه داین مرامت بیاین ریادی راستکی. اینا هم خوشرو بداین این قصبوکا کنه من مرامت چند طرف بید که دوره 50 سومونی. بازار کاروان خیلی گفتن طرف پژارکا همین پژارکا یکم دروازه که ورود گشته ریادی راستکی تو آخر بیاین چهارراه دایم 471 کانتینر. این مرحمت انتخاب خیلی زیاد. اینجا بودیگر خیلی مکاسیم کو هست دیدین هر خیلی مکاسیم کو همه چی دارن. من نرخشون همشه 50 سومونی. اینا ببینین خود چه خوشروی دخترو برای نو اومده کراسوفکی فاسون. اینا مرحمت کس در کره حتما بیاین. اینا منو همش 50 سومونی. اهمیتاً چند نمود مدل کادو میشه میگیرن 50 سومون. بعد اینجا دن اینو اومده گای دیدین شانل اینجا چند نمودش پد برند ایده خلاصه 50 سومون کادو میشه میگیرن. اینا کوش هم ببینن چه خوش رو این مدلش خلاص مدلکو بسیار ای دخترو. اینا کادو میشه میگیرن همش 50 سومونی کردگن. بازار کاروان اینجا طرفی پژارکا یکم دروازه که ورید گشتن ریادی راستکی راست بیاین دخترو چهارراه دا 471 کانتینر داین. اینا نوشته لوبای چی 50 سومون. در حقیقت هم نگاه کنین انتخاب یک بارک بیننده چقدر زیاده انتخابشون همه چی همجا 50 سومون باور میکنین.
اینا گفتی گپا ایزیرا فسانش ایزیرا بیرحمش میگن که نگاه کنین آخه چه ایزی چای فسان اومده 50 سومون اینا گل ویای پادشاشون چند تا رسوتکای فسان اومده گای مرامد دخترو ایرا ببینین چه فسانای ایش 18 خشروی خلاصا مدلکای خوشروی بعد اومده گای نرخوشون اینا سفید چند بود ایرا ببینین وای مدلم بود دخترو مرامد 50 سومون کدومش میگیرن 50 سومون دستافکایم دوران اومدن نتونن دستافکاتون میکنن لیکن بهتر که بیایم برای که ایجا یک برای بیننده این خب چه زیاده همه پای افضلاشون 50 سومونی ای بازاری کاروان طرفی پژارکا یکم دروازه دایندختره کو یکم دروازه ورید گشتن تا آخر بیاین ریا دیروسته که 471 کانتینر داین دیدم چوره ده خلاصه بهترین وریانتو با نرخی دسترسی نمیشه کدومش که میبینن همش 50 سومه